Oyente, bon tardi. Bon bini serka nos. Awe nos tin un programa atrobe, awe 27 di yanüari 2025. Nos ta bai tin atrobe informashonnan di weekend ku a pasa, pasobra kos tabata hopi hot. Hopi hende ta bisa mi, bisa kiko, bisa esaki, bisa esaya. Anyhow, nos ta den diskushon, opinionnan bai bin, etcetera, etcetera. Un saludo na Erika, Natural, Feliciano, Renny Winklaar, bo t'ei? Renny, Renny ta bek na Boneiru shownan, el a kore bai Kòrsou un ratu bai selebrá su aña pen duna nos bolo. Esei, esei mi a ripará ku no duna nos nada, nada, pero no ta nada Renny, esei mi ta komprendé. Anto awe eigenlijk e mester tabata tin e programa pero dor di trabou, kambio di schedule etcetera el a hañ'é pèrtá ku el a pidi mi pa take over. Esei no ta un problema. Ami merdia asina ki mi ta liber net ora ki mi tin pausa te ku un ora trobe ke men di nos por trese informashonnan pa nos oyentenan. Tin hopi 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 hende manera na ora mi ta na futbòl ta aserká mi ta bisa mi esaki tin ta app tin ta bèl tur mi ta tende opinionnan mi ta tende kiko a bai bon kiko a bai robes kiko mi a bisa bon kiko mi a bisa malu òf mi por bisa mion etsetera danki na tur e hendenan aki i natural mi ta manda un felisitashon pa tur esunnan ku ta apresiá nos i di otro un banda esunnan tambe ku no ta apresiá nos pero nos tur huntu ta forma un komunidat i e komunidat di Boneiru, dushi Boneiru, nos tur su kurason ta bati pa Boneiru, ami komo boneriano, rinkonero, mi tin ku bisa esei, mi kurason ta bati pa e lugánan aki mes mes, mi ta semper mi ta deseá kos pa e lugá bai bon. Anto mi ta kere ku konhuntamente, tantu esunnan ku gusta òf esunnan ku gusta, nos tur ta den mes un barku, ta e barku ei ta nabegá. Esun ku no gusta, e tin kuné no ke ètòl, e bula afó, mi no sa na unda e lo bai, manera Boy Isabel bisa den programa anochi, ku es kaminda bai kaminda ku sí e ta haña bon. Pero rònt mundu. Komo humano, komo hende, bo ta haña semper diferensha di opinion, diferensha di pensamentu, diferensha di tur tur kos ku ta pasa den bo lugá. Oke, shownan, manera semper mi ta bin mi tin e parti, bo sa mes sa, ròntje Europa, Nos tin, laga mi wak pa bo sla mesora, nos tin, mi ta kuminsá hopi bia segun mi mi frekuensia di lista, ta p'esei bo ta haña ku tur bia òf mayoria bia mi ta kuminsá ku Premier League, paso esei ta un di e liganan ku na Boneiru tin hopi hende ta simpatisá ekiponan pa añosnan kaba. Ta p'esei mi ta trese esei dilanti pasobra hopi hende gusta tende kon òf kon nan ekipo ta bai i despues nos ta baha bin nos dushi isla Boneiru. Kos ta drai awor aki. Awor aki mi ke pa mas deporte kuminsá drai i beisbòl di muchanan bou di ocho òf ta te ku ocho mi kier sa. Nan tambe ta drai den nan kompetisi. Mi ke tende pa e hendenan bèl nos òf òf manda resultado pa nos i pa nos sigui promové tur lokual ku ta deporte Tur ramo di deporte ku tin na Boneiru nos lo ta habrí pa pa booster esei. Volleybal, kon ta Joe? Volleybal, kon ta ku volleybal? Nos ta kla pa kuminsá ranka sali? Laga nos sa. Oké, nos tin. 25 yanüari ku ta djasaba último nos a haña den Premier League nos ta haña kaminda ku AFC Bournemouth ta gana Nottingham Forest ku skor di 5-0. Bridgetown and Hove Albion ta pèrdè ku Everton ku skor di 0-1. Liverpool ta golia Ipswich Town ku skor di 4-1. Southampton ta pèrdè ku Newcastle United ku skor di 1-3. Wolverhampton a pèrdè ku Arsenal ku skor di unu, sorry, 0-1. Mi ta bisa semper e skor di esun na kas kaba e skor na fo'i kas, ke men di bishitante. Manchester City ta gana di Chelsea ku skor di 3-1. Crystal Palace ta a pèrdè ku ku Brentford ku skor di 1-2. Tottenham Hotspurs a pèrdè ku Leicester City ku skor di 1-2. Everton Villa, Aston Villa, sorry, ta empatá ku West Ham United ku skor di 1-1. Fulham a pèrdè ku Manchester United. E, Manchester United a piki un punto, a piki tres punto aki, el a piki un ganá aki, ku skor di unu pa, sorry, 0-1. Esei tabata djadumingu ku djasabra e skornan ku ta, ku mi a bisa, nos a haña awor e lista di e posishon. Dus esei, einan bo ta mira ku Liverpool ta enkabesá e lista aki ku 22 hungá ku 53 punto. Su doelsaldo ta 33, super bon pará nan ta. Nan tin ku hunga 38 wega, ke men di nan ta kasi nan a pasa mitar, anto bo mesa kompetisi ainda hopi kos por pasa kaminda ku ya Liverpool por haña su parti down pasobra kasi tur ekipo ta haña un den den un temporada e por haña un parti ku ne ku ne ku ne ta bai menos bon e ta bini di hopi kos e por bini di karchi e por bini di lekshon e por bini di Di diferente mas kos ku hungadónan estelarnan no por tei ku ne ekipo ta baha un tiki pero ekipo grandinan asina ki nan ta lanta kabes hopi liye. Di dos riba tabla di posishon nos tin Arsenal ku ta Tin un wega mas hunga ku Liverpool ku 47 punto. Akinan bo ta mira ku Liverpool ya kaba a hala kita si e mantene asina ki nos tin un kampion nobo e aña aki na Inglatera ku ta Liverpool. Bo tin Nottingham Forest ta na di tres luga ku 44 punto. Manchester City Aña pasá tòp, e aña aki e ta te number kuater ku 41 punto, de ku 23 wega hungá tambe. Bo tin Newcastle United, Newcastle United tin 41 punto, Chelsea a drenta e zona di e seisnan ku den e kaso awor aki si e wega kaba, si e kampeonato a kaba, nan seis ei ta bai kompetí, nan ta bai drenta Europa. Ke men di Chelsea tambe ta den wor, pero ku tur kos ku por pasa pasobra e ta empatá na punto, empatá na na doelsaldo etcetera ku ku AFC Bournemouth. Ke men di e ta na di shete lugá pero nan tin 40 punto, doelsaldo ta 15, solamente Chelsea ta number 6 pasobra e tin mas tantu gol hinká ku AFC. Dus e ora ei e ta bai kai komo numero seis. Einan bo ta mira hinkament di gol ta masha masha importante mes pasobra ku yega na un na na final pa bo kai den den seis, den kuater etcetera bo ta mira bo mester ta bon na punto ku bo so empatá na punto bo ta bai empatá na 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 doel Verschil, ke men di na diferensha di gol, doelsaldo, bo empatá, bo ta wak ken a hinka mas tantu. Promé ku boso tur dos hinka mesun tantu, nan ta kuminsá wak karchi, etcetera. Asina tin un lista di e volgorde, di e frekuensia ku bo ta mira ken ta klasifiká si òf nò. Dus, na dado momento, bo por haña ku bo tin tur kos pareu, ma pero bo tin mas tantu karchi gel, bo tin mas tantu karchi kòrá, ku bo ta keda afó tòg ku komo un bon ekipo. For de rest, esunnan te abou. Ke men di djeinanan no tin nada mas p'e sobrá nan na es momento aki. Nos tin, nos a pasa un ratu pa Alemania, Germany, einan nos tin Bundesliga. Kaminda ku lastu djasaba ei dia 25 nos tini kaminda ku tabata tin diferente wega, kaminda ku bo ta haña ku Augsburg, Augsburg a gana a gana di Heidenheim ku skor di 2-1. Borussia Dortmund ta a empatá ku Werder Bremer 2-2. Freiburg a pèrdè ku Bayern München, e Bayern München t'ei tòg, e ta duru, 1-2. Mainz a gana di Stuttgart ku skor di 2-0. RB Leipzig a empatá ku Bayer Leverkusen skor 2-2. Borussia Mönchengladbach ta gana a gana Bochum ku skor di 3-0. Djadumingu dia 26 tabata tin dos wega kaminda ku Hoffenheim ta a empatá ku Eintracht Frankfurt skor 2-2. Sint Pauli a gana di Union Berlin ku skor di 3-0. E tabla di posishon einana nos tin Bayern München ta kómodo na promé lugá, 19 hungá ku 48 punto. Su doelsaldo ta 42, ke men di e ta bon bon pará. Awor ei e verschil ta 6 punto, ke men di esei ta ku ku Werder Bremer, ku sorry ku Bayer Leverkusen, ke men di awor e perde dos wega nan por bai empatá. Basta Bayer Leverkusen si gana su la ku e dos weganan binidero òf den pa den sobrá di kampionato. Bo tin Eintracht Frankfurt ta number 3 ku 37 punto, Stuttgart ta number 4 ku 32 punto, Leipzig ta number 5 ku sinkuenta ku sorry ku 32 punto tambe, pero akinan Stuttgart su doel su doelsaldo ta miñon, e ta 8 i di Leipzig ta plus 5. Number 6 bo tin Mainz kaminda ku nan tambe por drenta Europa n'e momento ki ekipo ku aña pasá tabata tremendo, awor aki e ta den number 8, 9, 10, ku ta bo tin Borussia Mönchengladbach, bo tin Dortmund, esei Borussia Dortmund tabata un top, awor aki e ta te na di 11 lugá, e ta un middelmoot. Ke men di, Laga nos ban wak kiko e por hasi ku ne por subi den e sobrá di gampionato. Kasi tur e gampionatonan na Europa a krusa mitar. Nan a krusa mitar, ke men di, awor aki nan tin ku bai traha duru pa esnan ku tabata pèrdè, pa nan stòp di pèrdè poko i traha riba nan dul saldo. Nos tin Hulanda. Ayera ta tin un hende bisa mi, E, mi ntende bo bisa nada di Ajax. Anto, pa colmo, siman pasa djabièrnè, por lago mi a comenta over di Ajax, pasobra mi a haña reaccion di un oyente cu a bisa mi, si, Ajax ta malu. Anto, mi a duna e ehempel, si Ajax ta malu, ok, Ajax ta hungando malu berdad, esey, esey tin, un tin duda, mi ta bisa cu nan ta malu y, y. Mi ta paso mi fanátiko, mi ta bisa tòg nan ta bon, wanneer tin fanátiko kiko ku pasa e team ta keda bon. Pero lokual ta pasa ta bo tin Manchester City ta te bou, ya te bou, tambe no ta presta manera aña pasá. Real Madrid aña pasá e ta tòp tòp tòp, e aña aki e ta ménos, pero biniendo bèk shownan. Bo ta haña, i tòg bo ta haña di otro un banda Barcelona tabata ménos mañana e ke mas miyon. Asina bo tin un par di de lugánan aki tambe ku ya, ekiponan tin tin ups and down. Anto e ora ei bo tin bo momento ménos, bo tin bo momento ku bo ta tòp. Esei ta dependé ken bo a haña. Kua formashon bo tin, kua entrenador bo tin, bon ku bo tin un bon coach, ku bo tin un coach ku ta adaptá su mes na e kontrinkante, bisa mi mi kontrinkante ta hunga tal, mi ta bai hunga tal, ma esun hopi bia esun ku ta para riba su asuntu, hopi bia e ta kai vensí, hopi bia ripará. Djasabre ora ei na Hulanda tabata tin PSV kontra kontra NEC. Dus PSV a gana nèk ku skor di 3-2 pèrtá. PSV awor e kota. PSV mayoria bia historia di PSV. Mi ta bisa bo esaki paso hopi aña mi tin ta vòlg biba na Hulanda vòlg nan. Hopi bia promé ku winterstop nan ta bon. Despues di winterstop nan ta nan nivel ta baha un tiki. Dus anto mi ta wak kon teamnan manera NEC Breda ke team chikitu mas chikitunan PSV sa gana nan ku skor haltu manera prome ku winterstop i despues winterstop e ta gana ku awi wowo. Bo tin Groningen a gana di Heerenveen ku skor di 1-0. Djadumingu ayera ta tin Fortuna Sittard a perde ku PEC Zwolle e oosten homber noorden bo ta haña Groningen ku Zwolle nan aki ta bin den mesun area nos ta bisa noord Noord Holland dus nan a gana hopi bon. RKC Waalwijk a gana di Willem II score di 2-0. AZ, Aishonan ta perde ku Sparta Rotterdam. Biba Rotterdam hombo. Hendenan Feyenoord nan aki, Feyenoord nan aki. Bo mes sa, nan ta biba ku nan Rotterdam ei. Dus AZ ta perde ku ku Sparta Rotterdam ku skor di 1-0. Nos ta wak e stand. PSV ta na promé lugá. Pero Ajax ta siguié ku 19 hunga ku 45 punto. Djadumingu òf ta djasábado bo ta haña e wega di Ajax kontra Feyenoord. Ay Dio, yo Feyenoord! Bo tin ku kanta e disco di Tico Valentin ku ne ta kanta e tumba Ayo ayo ayo. Hombo, ayo, hisa bo man bo yama yo. Awel, asina mi ta hisa mi man pa Rotterdam. Hisa man yama yo. O no, Boris? Bo tin nummer tres, bo tin Utrecht. Utrecht tambe ta ankraai ku 21 ga ku 41 punto. Despues bo ta haña na nummer kuater, bo ta haña Feyenoord ku 36 punto. Hopi kos mester pasa ku e ekipo manera PSV, Ajax nan aki pa Feyenoord por yega banda di nan pasobra e diferensha di punto ta asina grandi, nuebe ku mas 13, ke men di e 13 punto ta hopi, nuebe punto tambe ta hopi. Ta dos tres wega bo tin ku gana i eseinan tin ku pèrdè. Deinan bo ta haña e sobranan te bòm te bai abou, bo ta haña ku Almere City ta den bòm, Almere City aña pasá kologá den mitarnan ei pero riba e lista pero e aña aki e ta te bou ke men di ultimo den e zona kòrá kaminda ku bo ta ku bo ta bo ta degradeerd bo ta baha anto djainan di mes esun di segundo divishon lo promove bini einanan e ora ei bo no ta hunga ni un na kompetisi. Ke men di nan ta den zona rojo. Ayayayayay, awor nos ta pasa pa e ultimo kaminda ku tin mas tantu fanatiko na Boneiru ki kaminda ku nos ta bai Liga La Liga, Spaña. Awel, djasabra Real Madrid ay Real Madrid ta gosa hari na hari mata ke men di bo tin einanan e resultadonan bo ta tin Mallorca ta a perde ku Real Betis ku skor di 0-1 Atletico Madrid me verwacht un victoria pero el a bira un empate di 1-1 kontra Villarreal bo tin Sevilla. ta empatá a empatá ku Espanyol. Real Valladolid ta pèrdè ku Real Madrid. Ayayay, 3 pa nada. Mucha, e kemen di Real Madrid ta gosa eidenan. Piki nan ta piki punto awor aki. Esei ta interesante awor aki. Punto, punto, punto i mas punto pasobra kon ku bai bin na Europa, ku eksepshon di Bèlgika, tin hende a diskutí ku mi ku mi a papia ku e loko, ku eksepshon di Bèlgika den Europa shonnan, tur e paisnan di Europa ei nan ta hunga kompetisi. Nan ta hunga na kas, un wega na kas, un wega pafó. Un wega na kas, un wega pafó kontra tur e sobrá e ekiponan. Esun ku kaba na promé lugá ora nan kaba hunga nan, dependé na una tin hunga 36, tin hunga 34, tin hunga 38 wega. Esun ku kaba na promé lugá esei ta kampion. Pero Bèlgika, awor ki bon pa remarká esei, pa tur hende sa, Bèlgika ta hunga un sistema. Nan ta sali hunga tur kontra tur, pero mi no ta kòrda fo'i kabes awor aki, despues di un kantidat di wega ku nan hunga promé ku winterstop, promé dus winterstop ta den stop desèmber, yanüari, febrüari, nan ta sigui, bo ta haña ku nan ta kue e promé ocho ekiponan mi kier sa, nan te hunga pa pa e kampion, esunnan mas abou te hunga pa sierto liga, manera manera FFB ta hasi na Boneiru, esunnan mas abou ta bai hunga pa, mi ta kòrda Bonaire Cup, esunnan mas riba ta hunga pa kampion. Anto Bèlgika tin un sistema asina den Europa, úniko. Anto esei tin hende ta diskutí ku mi, a bisa ku e loko, mi ta papia, subi, lesa, bai e kompetisi di België, bo ta wak, bo ta bo ta lesa tur tur koshonan mas miyon ku ami ta bisa bo awor aki, bo mes bo saka bo konklushon kiko ta kiko. Esei ta un pida tambe trobe di edukashon. Bo tin djadumingu ayera a hunga e weganan Rayo Vallecano a a gana Girona. Ai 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 Girona! Aña pasá mi ta promové Girona e aña aki Girona laga mi na kaya. 2-1 Real Sociedad ta a gana di Getafe score di tres pa sorry 0-3. Athletic Bilbao a empatá ku Leganés score di 0-0. Ata! Kua esaki? Mi ta lesa ko bon ke o mi ta lesa ko rubes? Bo tin Barcelona! Fanátikonan di Barcelona pabien! Di tantu di Real Madrid tambe pabien shonnan ku boso viktoria. Barcelona ta dal a dal Valencia ku skor di 7-1. Eidenan tin un oyente i ami ku Renny ta kombersá awe mainta, nos ta papia den un hungadó Ravino. Ke men di e meneer aki no tabata tremendo den e laatste weganan aki pa Barcelona. Na dado momento Semper nos a papia di di Vini, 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 Vinicius, bo ta haña esaki ta un brazilero ku ami, dus Ravina ta un brazilero ku ami ta gosa. Dikon mi ta gosa? Pasobra ora ami i tin hopi di e inglesnan ei ku nan ta wak un hungadó, nan ta mira ku ne ta hunga bala so bon. Nan ta mira su platform, nan ta mira su su kondukta, nan ta mira su manera di bai om ku otro hungadónan. Bo ta haña ku maske publik tent'é, e ta bati man, e ta yama nan yo, e ta saludá nan. Ke men di, ma bo ta haña Vini kontrali ora ku nan laha no bisa zundr'é ke kos, e ta zundra nan dòbel, e ta rabia, e ta hasi esaki, e ta hasi esaya. Ke men di. Anto ku e gai aki Vini drecha su su aktitut, mi ta kere ku e tambe lo bira un hungadó ya mes o mas miñon atrobe ku Ravina. Ravina, Renny ta gos'é masha tantu pasobra Renny ta pa Brazil, ami tambe ta bisa bo esei mi ta gosa. Ku boso mira e gai su aktitut, mira su su manera ku ne ta presentá na tereno, su golnan ku ne ta hinka, kon e ta selebrá na un manera desente, nèchi, esei mi ke men. ku ta bon. E ora bo ta sa kiko ami ta haña bon. Tremendo, tremendo, tremendo e manera ki ta. Dus ora ku mi haña un hende bon, mi ta wak tur faseta, tur lokualnan ku un hende mester tin. Ku bo ta bon futbolista, anto bon tin mentalidat, bo ta rabia ku rèfri, bo ta zunda rèfri, bo ta kiko, bo ta hasi onbeskòf. Pa ami e ta daña tur, tur, tur bo bon ku bo ta den e futbòl. Dus, anto esei ta un verschil grandi entre e dos brasileronan aki. Dus, pa kolmo, e un ta pa Barcelona, e otro ta pa Real Madrid. Pero ya. Ok, nos tin e tabla na Spaña kaminda ku Real Madrid ta na promé lugá, 21 hunga i 49 punto. Mi ta mira. N'e momento aki manera Real a cuminsa draai, ta duro pa tanto Atletico Madrid y Barcelona pasa Real Madrid. Ya, mi ta pronostica cu Real Madrid lo mantene, lo tene e e 49 punto of na cabes ey e lo tene te den final. Anto paso Real Madrid ta un ekipo grandi, un ekipo di hopi experiencia, nan tin un entrenador master cu ta Ancelotti, ke men di esey mi ta bisa ta hopi bon. Atletico Madrid tin 45 punto, ke men di ey nan a tin 4 punto verschil y Barcelona tin 21 ga tambe ku 42 punto, ke men di einan tin shete punto verschil. Mi ta kere ku ya, nan tin ku topa otro ainda, ke men di si sosode ku tantu Atletico i Barcelona logra gana Real Madrid, e ora e ta uniko manera ku un di nan por pas'é. Dus yeg'é pa pas'é. Bo tin dus e ora ei na Spaña bo tin e promé seisnan manera nos a bisa, dus number un ta Real Madrid, dos ta Atletico Madrid, di tres ta Barcelona, kuater ta Athletic Bilbao ku 40 punto i bo tin Villa Real, Villarreal ku 34 punto, anto bo tin Mallorca ku 30 punto. Djahinan tur esunnan ta sigui. Girona ta kologá di ocho lugá na ei, ke men di e ta un middelmoot, e ta den problema. Bo sa kua ekipo mi ta haña ku tabata platform hopi bon la keda den middelmoot hopi tempu bai ariba ta Valencia. Valencia ta un ekipo awor aki e ta den e zona kòrá, zona rojo, ke men di ku sosodé awor aki ku nan kaba kuné no sali fe den zona rojo ei ta nifiká degradá, degrad, e ta un kandidato pa degradá na e momento aki ku solamente diesseis punto for di 21 wega shona. Su doelsaldo ta min 16. Hombre! Tristu, ma ya. Tin bon di hasi, esei ta yama pa Valencia. Di nos ta bin Boneiru. Boneiru tabata tin un weekend tremendo. Boneiru tin un weekend masha bon mes, tantu djabierna i djadumingu. Djabierna e dos ekiponan ka mira akshon tabata Estrella i Flamingo. Shownan Estrella pabien. Bosnan a demostrá ku bosnan tin guts, ku bosnan ta por bin bèk, ku bosnan ta hunga pa gana. E wega ku Estrella hunga djabiana, el a hunga pa gana. Natural mi a mira tin kos pa drecha i mi a kombersá ku Jan. Jan a bisa mi, natural tin mas kos pa drecha, esei ta bèrdat, pero mi a mira nan, manera un Jan, un Larry, e keeper, Nan ta hasi masha bon trabou me ya move extra me mira ya move extra Larry tremendo tremendo shownan de aya banda Flamingo me bisa Flamingo hopi hopi bia caba bosnan tin un bon grupo un bon grupo cu talento den dje awor aki e experiencia nan falta me mira nan haya oportunidad pero shownan no rabia sigui. Sigui train, sigui bira bon, bosnan lo por bira un ekipo mañan ku Dios ke ku ta konta den e grandinan na Boneiru. Awor aki bosnan ta, pa ami bosnan ta e miyon talento hobennan. Sigui. keda positivo, no deskurashá pasobra pèrdè, pero sigui perseverá, bosnan ta bira bon Flamingo. Estrella, pabien ku bosnan viktoria i sigui lucha asina, pasobra bosnan si tin hopi eksperensia, tin hungadónan ku hopi sertesa, hungadó selekshon tin den Estrella. Ke men di Estrella masha masha pabien ku bosnan viktoria. E wega kaba dos pa nada pa Estrella. Bo tin hendenan ku a drenta wak e wega dia 24 djabièrnè Estrella kontra Flamingo. Adulto a drenta a paga 97, 60 plus a paga 41 hende, mucha tabata tin 18, total hende ku a drenta e stadion ku a paga ta 156. Dia 26 ku ta yera e wega kontra Real Vespo. Real Vespo atrobe mi ta sigui bisa shona no rabia ku mi ma pero ta realidat. Anto realidat nos no mag skondié, nos tin ku tresé padilanti. Vespo no ta hinkando gol. Vespo tin bon team pero Vespo no ta hinkando gol. Tabata tin ayera un bon refli. Refli a bai bon, no ta tin niun problema pa ami na na ku ku refli pasobra tin tin fanatiko di Vespo, mi no bisa tur, ta bisa refli ta daña nan wega refli. Ayera refli tabata tremendo. Nan a pèrdè tòg. E ora ei mi tin ku kuminsá bisa, Wak den bo mes seno. Anto, wak, di mes vèrso tin un bon tin pa mi, pero nan no ta dunando fruta. Esei mi no sa di unda e ta bini, esei nan tin ku buska den nan mes seno. Real a gana Vespa ku skor di 3-0. Real ta hinka gol. Awor aki Real su doel saldo ta 20 pico, casi 30 positief. Mi kier sa. Dus mi no tini e preciso, pero e tabata 25, mi kier sa awor a bira 28. E wega ei a drenta, a paga 257 adulto. Mucha a paga 91, 60 plus a paga 72. Total 420 hende den e wega ei. Shona, mi ta duna esakinan danki na e señora, mi a luida su nomber, di FFB ku ta traha bende karchi. Masha masha danki ku mi a pidiele ku ne por a brief nos di e programa di deporte aki tur bia kuantu hende ta drenta, kuantu hende ta sali. Awor aki mi ta bai sigui wak Kon pa mi haña e karchi hel ku karchi kòrá, kuantu wega etcetera tambe pa mi ku Renny por bini kuné den nos programa ora ku tin e lastu update. Ke men di shownan bo ta haña ku nos ta nos ta bira mihon dor di kritiká nos, kritiká nos positivo pasobra nos ta bira miyon. Anto semper bo ta bisa, nan ta bisa om beter te worden. Ke men di pa bira miyon bo mester kritiká mi. Ami no ta, ami no ta un hende ku ora bo kritiká mi ta zundra ke kos. Mi ta bai wak kiko tin bèrdat den bo kritika, kiko tin konstruktivo positivo den bo kritika. Tur eseinan, ami ta un persona asina. Bo komprendé? Mi ta hinká den un otro asina ei, mi por yuda mi mama, mi tata a hasi esei pa mi, pero mi ta keda semper positivo i mi ta sera mi programa awe, nos ta sera e programa ku e e laga nos bisa e e e pensamentu ku mi tin, negativismo hala un banda Pa positivismo pasa. Danki te mañan ku Joske ku nos kolega Renny Winklaar. Sí, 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 oyente, tende ki ta merdia, dies so bati kaba, ke men di, ya, bo mes sa, barika ta gruña, despues di desayuno mainta mester buta esun merdia ei den dje. Bo ta comprende? Mester tene stoma yen pa e mente nan sigui traha positivo, pa e spirnan tin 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 forsa pa por sigui pa e sobra di dia shownan. Anto esey mi ta bisa bo pa bo pasa o bel o bay o miras. O miras a ofrece bo awe nos tradishon di nos lugar di nos Boneiru dushi aki. O miras ta ofrece bo awe djaluna e bonchi kora. Tende ki hopi bia bo ta bisa, ay e bonchi ta lali lali e bonchi, pero o miras no. O miras bo ta hañ'e diki diki mane bo ke, mane ta e ta tene bo bon. Bo sa, da, bo por dale ku aros, bo por dale ku funchi. Ami m'a lanta kome bonchi ku funchi, ma awendia bo sa mi ta kasá ku un yu di Kòrsou, e ta bisa tende ke ami ta aros mi ta kome, dus m'a siña kome ku aros tambe, tin hende ta dale ku tur. Mi tata sa kome ku pan, ke men di bo por kome ku tur lokual ku bo ke, basta e tin su rabu dushi den dje repchi salu, anto esei un mira sa ofresé bo. Ho, o miras, o miras, o miras sin reps den forno, dushi, moli moli asina ki tene bo ta tene ku bo lep hala e wesunan e karni ta keda den bo boka. Nan tin galiña stobá, esei tambe super dushi ku batata ku tur kos. Bo ta haña tur e kumindanan aki chikí òf bo haña nan grandi i tur bo ta haña ku aros, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá. Anto, bo por haña batata su so o bo por hañ'é ku ne popòi. Popòi, popei, tur ta bisa. E popei ku ta dal brito benta bou p'e p'e sigui bai ku su Olivia. Omo, esta bunita tekenfilm e koi ta ta. Nos a sinta wak e koi masha dushi me. Awèl, e spinasi ei, e ta duna e muchanan forsa. E ta duna e selebro forsa pa bo pensa positivo. Mira aki. Awèl, dal e kos ei bo ta sa kuanto tin. Kos Renny ta bisa tur ora e ta bira mas yong ora e kome kuminda di Omiras. Mira den su kar bo ta mira ku e ta keda yong. Anto Omiras dus por tin su berdura herebé, e tin su salada bèrdè, tur esakinan bo por haña i bo por yama òf app. Bo sa bestèl bo esun di bo bo kuminda na shete ochenta 28 80. Omiras, Omiras. Ok, bo tin tempi karnaval a drenta kishonan, kayente di karnaval, tumbanan, ya nan a inskribí, bo tin tumbanan ta bai zona djis ke otro siman ku Dios ke. Mira aki, einanan nos mester hopi bia nos ta hasa galiña, nos ta buta galiña riba grill, oh bo esta bon. Anto pa bo haña galiña ei, bo mester ta seka Wing, wing, di Punta Blanco Chicken Farm. Einan bo ta haña bo galiña. Tende ki esun hopi bia e e e pechu no ta dushi di grill, bon pa ami anto, ey, bo ta smore, bo ta traha salada di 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 galiña kuné, pero e pia, e hala, e dei, etcetera, bo ta dale riba e grill ey no, mucha ku famia kompleto boso tin e, bo ta haña tres galiña solamente pa dies dòler rumannan. Mira aki, esei ta win, win, win nan telefon tres biaha shete sinkuenta diesdos bo ta logra haña win di Punta Blanco Chicken Farm. Manera hende ta dale koko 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 yo koko koko dè ku tur eseinan, awèl esei ta keda pa Renny su parti, tende aki masha masha bon mes tres galiña pa solamente dies dòler. Nos tin tambe na kaminda i ta bezig kuné ku ta SSS Security. Eseinan tende kishonan nos ta bezig ta bai studio pa grabele. Mi no sa ki dia ta sosodé pero e ta bai sosodé si shonan. Security no SSS Security tende ki bo ta bai karnaval ok. Tene bo ta pensa, he e, no mi ta buta mi prenda, no mi ta buta mi mi renchi di diamante, no mi ta buta mi trouwring. Ah, tin hende tin hende na dede, ma pero ami hopi bia mi no ta bisti nada de kon ai mi tini un kaminda wardá. Mi por bisa no una. Dus, ke men di bo ta pidi SSS Security, nan ta wak e kos ei pa bo ni un muska Ta drenta bo kas. Ai jo, esta bon wowo di falke hende nan aki tin. Djainan, Bo tin tekening pa hasi grandi, bo tin mapa di kas pa pinta tin ku drech'é, bo tin un buki pa skibi, bo tin kos pa kopier, muchanan di skol mester kopier skrepsi, mester skopier tur e kosnan ei, bo ta yega seka Obersi Group, nan ta hasi tur eseinan pa bo, nan tin mashinnan sofistiká ku ta hasi te lastu un kos ora ki koló bluluis luluis bunita mes. Bo komo ne Obersi Group yega seka nan bo ta haña tur bo kosa. E e ata em diskutimentu container ta pegá na Jamaica, container ta pegá na Merka, container ta pegá na Europa, container ta na Asia. Ai djo, un ta problema shonan solushoná kita tur ku kos fe bo kabes tur problema bo ta yega seka Rocargo Services. Ora bo yega seka Rocargo Services bo ta duna nan bo Informashonnan, duna nan ta kua container, kua number container, etc. Etc. Suidat, location, es noem maar op. Yega bo ta tene, prome bo yega kas ta tene telefon ta ring, ring ring, pili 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 pili, ring ring, bet ke? Meneer, juffrouw, e container ta na waf. Ai, bo por laga ki nè kom esta rapido ene nan kita Rocargo Services. Bo tin Caribbean Dental Care. Esaki tambe ta unu ku ta duna bo tur servisio den tur bo kosnan ku bo mester. Ban mira shownan yega. Eseinan ta nos sponsornan ku ta na kaminda i nan despues bo lo bai tende mas di nan number telefon etc. Nos tur sa di na unda nan ta na Boneiru pero pa mas informashon pa mas siguridat esei nos lo bin kuné den futuro. Oyente masha masha danki. Te mañan ku Joske ku kolega Renny Winklaar. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita. na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mira nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku mesun smak, ku mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo. Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayo, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo ke invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libremente Roxanne, Shahaira i Germany. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòp na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru mi Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 27 di januari, un siman nobo, feliz siman pa tur, feliz siman pa mi compañante Emelaila Coffie, nos ta wardando Elizee, Elizee, mi ta bisa cos bon, Elizir, no? Elizee? Elizir. Elizir Angel, cu ta e director nobo di TCB, No, e no sa comprende. Bo ta bai abri pa mi tanten, pasobra e ta parkeer, e ta bezig ta parkeer e auto. Pero el a bin baha pa nos bin combersa cune. E directora nobis nobis di Boneiru, hoben boneriana, bon studia. Nos ta bin papia cune riba su vision, su experiencia natural bieu, pero su vision vooral ta mas importante pa loke ta trata su funcion nobo. Semper mi ta bisa den auto, e spiel chiki t'ey pa bo wak patras. Kiko ta bin bo tras, pero no pa bo keda wak e. Dis pa bo sa kiko ta sosodé un tiki bo tras, pero ta bon pa bo wak den wishil. Esei ta wak dilanti. Sí. Esei ta mas amplio tambe. Korekto. Depende, basta bo bo wishil di tent. Ah bon, si no. Si no ta, si no ta stroba e vision. Si no ta stroba e vision, si, si, si. Pero en todo caso, futuro, awe maña un bunita kos tambe di mi amigo Ewald. Bo bole konfirmá pa mi ku kiko ta nifiká tempu. Mas gosi bo haña trobe e hopi importante. Ku si bo gosi bo gosi e e. Anto kiko lo bisa ki ta nifiká tempu? Teki bisa un pida chikitu. Entre tanto Elisier yuda mi bisa bo un nomber robes Elisier of Elisier? Elisier. Elisier ok. Si pero mi a conoci como Eli. Eli ta mas facil no? Eli ta mas facil. No pasobra dja bierne na entiero mi di cu Clark Abraham djaluna of e siman aki ta siman di hende muhe ta manda mundo so hende muhe so mi tin den programa anto djaluna mi tin Eli. E di oh bo yu ta bini? Pasobra mi yu homber Mas chikí yama Elison, pero nos yama e Eli. Ok. Leuk pasá. Sí, ta leuk pasá. E ta su nomber in ieder geval. Of e roepnaam. E nomber di la, e roepnaam ta mesun kos, sí, sí, sí. E ta biba na Hulanda. Cuánto aña Nacho suyo tin? 49. Basta. E ta biba na Hulanda, sí. Cuánto aña bo ta kere ami tin? 49. No, e ta bon, bon compliment. Bon, bon director di turismo. Wel sí. Bon bini cerca nos, Eli. Feliz aña. Anke tante persona ta bisa pero tante ku aña luna no kaba bo por sigui duna e feliz aña. Bon bini. Danki. Pabien. Danki. Éxito, bendishon, iluminashon, sabiduria. Bai p'e. Sigur, sigur. Ese bai p'e esaki mas duru. Sigur, sigur. Determiná pa loke bo ta bai hasi. Sigur, sigur. No, danki pa invitashon nochi. Kuma yama Laila, tur kos ta bon? Kumai, kumai ku bo. Sorpresa ora nan a bisa bo? Sí, so mi ta tin su. Kiko tabata tin komo funshon? Bo ta ka natural ku Miles, pero. Riba papel. Bo ta tin funshon kaba di warda hima director? No, no. Riba papel mi tabata e cruise and project coordinator. Pero den Práctica? práctica mi tabata hasi mucho mas ke esei. Sigur den parti di data, research, mi mi a traha hopi hopi serka ku Miles. Mi a tin e el a duna mi oportunidat pa traha hopi serka kuné ku tabata hopi bunita. I asina nos a logra logra hopi den merkadeo, den product development. Pero mi expertise ta sintá na data, na research, na esaki na dilanti van nos KPI's-nan, anto e e spending behavior di turistanan kon nan ta gasta, anto e strategia. Dus mas riba un strategic level i tambe skibi plannan pa TCB. Diferente aspecto, hopi stakeholder management tambe, mi sinta cu diferente stakeholdersnan pa nos logra cosnan hunto, den roots development tambe mi tabata den e tur e meetingnan aki te maken cu aerolineanan nobo, dus hopi cos mi a haci den e tres cuater añanan ke den den di mes tambe cruz como e Esun mas importante pa mi den ya como mi funcion. Ok. Si. Ora ora e sorpresa bini ta dos cos tin. Wow, I got a new opportunity of ta kiba in mi culpa deki? Which No, one? no. No, tur dos. Tur dos. No, no. E tabata un sorpresa? E tabata e tabata un sorpresa tog tog mi por bisa paso mi a solicita ora bo Ah, ta soli ta solicitud esaki? Sigur cu si, mi a solicita riba e posicion ora cu mi mira e vacatura sali mi a manda mi CV, mi a manda mi motivatiebrief, anto di mes mi tabata den contienda cu diferente otro personanan cu a solicita, mi mester a haci un assessment, diferente trayectonan cu bo mester a pasa. Anto e no tabata, e ta, el a bai bon, tabata pisá pero el a bai bon, pero mi sa tambe ku ta no ta fásil pa skohe un persona manera, un hóben manera ami. Mi sa ku ta, it takes guts pa bo tuma un desishon asina aki, anto kere den un hóben manera mi ku ya kisas no tin eksperensia di ta direkteur. Anteriormente. Anto kisas ta tin otro hendenan ku a solisitá ku tin hopi, si, hopi ervaring den esaki anto ku otro bagagenan ku kisas ami no tin. Pero, dus si, e tabata, mi por bisa, si, sorpresa, natuurlijk ku. Ah, no, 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 si, solisitud. Ah, ta solisitud. Ah, no, dan, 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 esei ta hasié mas, mas interesante ainda. Anto ku e ta bayendo? Bo tin bintishete dia den funshon òf no? Sí, mi ta, mi ta, mi a haña pregunta ki par, un par di bia kaba e dianan aki, anto mi tin ku bisa ta sinti manera un chaluna masha masha largu mes. Januari di su mes ta manera largu, pero e e proseso ta hopi leuk, mi ta di e di kontentu, di e orguyo, di e honor ku mi ta sinti, mi a haña hopi bon feedback, e ta un otro un ròl binnen TCB, TCB no ta nobo pa mi, mi konosé e team hopi bon, pero ta un ròl nobo, anto tur dia mi ta siñando di nobo, anto mi ta ya mi ta bai p'e manera ku nochi a bisa, anto mi ta bayendo p'e tambe, mi ta sigui bai p'e tambe, dus. Akseptashon di e team. Aceptacion di team ta tremendo, no, mi ta haña great e feedback cu mi tin di nan. One on one mi gusta mi team hopi, nos tin un team masha dinamico di, un team basta chikito pero cu ta logra hopi, un team di un grupo cu tin hopi experiencia na TCB mes y tambe den e sector di turismo, anto un grupo basta young cu tin su hbo y tambe kennis den e field aki. Dus un team di mix y tambe. Nos a traha ku hopi stakeholders, dus e e komentarionan ta hopi hopi positivo, hopi positivo. Stakeholders tambe. Stakeholdersnan tambe ta hopi positivo, nan ta kontentu ku ta nan a skohe ami, dus esei tambe pa mi tabata importante kon e feedback ei ta bai ta, pero mi tin ku bisa mi ta hañando energia sumamente positivo di tur banda, anto nos ta bai sigui karga e energia aki pa nos logra tur loke ku nos ke logra pa Boneiru i TCB. Kiko kiko e kambio ki ta nifiká pa bo eigenlijk? Pasobra bo aki den otro posishon. Ta nifiká lanta un tiki mas trempan, drumi un tiki mas lat den práktika. E kambio ta un responsabilidat. Mi ta sinti un un responsabilidat enorme i mi ta sinti ku sinti mi hopi orguyoso. Mi tin ku bisa kada bes di nobo mi ta sinti mi hopi orguyoso di a logra akinanan. Anto mi ta sinti un sense of responsabilidat sumamente grandi ku mi ta tuma hopi na serio i. Semper mi a tuma mi trabou na serio, pero awor mi ta sinti mas. Mas peso. Mas peso. Dus, anto no ta un peso ku mi por karga. Ta un peso ku mi por karga, mi sa ku mi por karga, mi a prepará pa esaki hopi tempu. Mi no a verwagt ku e oportunidat lo yega asina trempan pa ami ban bisa dilanti, pasobra na momento asta ku Miles a bisa ku e ta bin retirá, e promé tòt no ta ta van hey, esaki ta mi oportunidat. El a tuma un tiki tempu pa mi pensa, anto prosesá, anto analisá tur loke ku ta riba mesa pa mi komo e siguiente stap, anto ya esaki mi di ey, let's go for it, you never know, bo tin El a un ròl den bo, el a un ròl den bo desishon pa solisitá, Miles? El a, el a stimulá bo, el a El a, el a stimulá mi sigur. Mi tin ku bisa el a stimulá mi paso mi a, mi ta tin un gesprek kuné tambe erover, mi a bisa el e unda mi ta, kiko ta e kosnan ku mi a duda un tiki den dje van Dikon lo mi no solisitá? Bo zwak, bo Sí. zwaktepunten. No, no mi zwaktepuntennan, pero di kiko ta hasi mi hesitant dikon lo mi no a solisitá. Anto el a bisa mi, of el a duna mi par di guia of par di advisnan ku van siendo kosnan ku mester preokupá bo mes kuné. Anto esei a duna mi un tiki mas reassurance, anto el a sigur kere den mi, anto el a bisa mi van Go e ta for kere it. den mi, anto go for it. No, mi ta tin su sosten sigur sigur. Anto. Bo a lubida un aspekto hopi hopi importante, bo famia, bo Mi mama, famia, bo tata. ui mi mama, mi mama, mi mama ku mi tata ta i Aaron tambe, mi oma, mi ta, Si, mama, mi mi mama no Chana. nan ta ta hopi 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 kontentu, hopi trots, mi papia ku mi mama tambe prome ku mi a solisitá, dus e tabata sa Kiko tabata mi headspace, anto tambe su hesitationsnan, mi mama tambe ta tin su preokupashonnan pa tuma un ròl asin'aki, anto nos a papia hopi derover, anto el a dami bon ondersteuning, bon advies, anto ya mi oma, ya mi oma su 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 Resamentunan pa mi, mi oma ta resa hopi, ta duna mi hopi forsa, anto mi ta haña hopi bunito ke ta mak mi e proseso aki ku mi, ku a mira mi krese, mira mi studia, bai bin bek, ku tur eseinan tambe ta bunito pa mira, e tambe mak mi e e Ambishonnan ku bo tin ku ta logra nan. Si, ambishonnan i e nos ta lesa korant huntu, mayoria dia nos ta lesa korant huntu, anto awor ke ta haña great pa mira mi of mi nòmber bisa mi ta keda kontento ora mi mira bo nòmber of konan asina ta. Hopi leuk pa mira mi oma tambe bira asina kontentu anto of ora hendenan ta approach e bisa hey mi tende tal tal persona bira directeur nobo anto ta bisa nan e ta mi nieta anto e ta trese orguyo p'e tambe. Dus mi famia tabata hopi positivo mi tin nan sosten sigur sigur anto ya friendsnan tambe diferente stakeholdersnan of diferente Di mes mi tin hopi kontakto tambe ku diferente stakeholdersnan internashonal, anto tambe mi ta tin hopi bon feedback di nan parti tambe ku nan support. Dus di tur banda mi por bisa mi tin support. E parti bo ta sinti bo bon. Mi sinti mi great. Bo ta bon ingedekt. E ta, si, e ta hasi e peso menos pisá, ban pone asina. Bo no ta start from scratch den e sentido aki ku TCB tin un historia i binti binti kuater ta un historia aun grandi, dus un fundeshi ku bo por sigui konstruí riba dje, ekspandé, mehorá, perfekshoná, komo ki nòmber nos ke dun'é. Sigur ku si. Dus ta bon pa nos laga e pueblo komprendé kiko bo ta haña pa bo start, nan ta bisa na e skol ta bisa de nulmeting. Bo tin un fundeshi. Kiko kiko binti 24 ta i kiko bo ta start bai? Sí, tin algun puntonan basta importante den e nulmeting ei, pasobra mi mester laat hasiel sigur ora ku mi a kuminsá na TCB, anto mas di kuminsá e pasado tòg den e ròl aki tin otro espektativanan ta bin dilanti ora ku bo ta den e ròl aki. Pa TCB mi ta kere nos a pone un bon fundeshi sigur den loke ku nos por hasi, loke ku nos por logra, e kresementu ku TCB tabatin e lastu añanan aki, e profesionalismo ku TCB a bin ta trese dilanti, e komunikashon ku TCB a bin, tin hopi puntonan ku nos a, ku pa mi, pa mi a pareser nos a hasi hopi bon, anto tin algun puntonan sigur ku nos ta bin mehorá, anto un di e puntonan kardinal aki ta, ta e parti di budget. Esaki ta algu ku no ta bai kambia, pasobra sin budget bo no por logra nada, anto manera a wòrdu trese dilanti TCB tin e mesun budget pa hopi aña, anto esaki no ta sostenibel. Dus sin dje, Nos por tin tantu planes ku nos a skibi, nos a traha riba dje, nos tin data, nos tin análisisnan así, pero e ta keda un punto importante ku si TCB tin e mesun budget, nos no por logra nada òf nos por logra, nos no por logra tur nos metanan. Mi ta bira Ban riba pone, dje. ban pone e punto ei. Mi ta bira riba dje. Laat nos ban riba Kua esei. budget bo ke man? Kuantu e budget ta? Awor E budget di binti binti kuater, binti binti sinku ta dos miyon. Si. Dos miyon. No ta sufisiente pa TCB draai? No, e no ta sufisiente pa TCB Seis por. miyon bo sa pidi. Korekto. Korekto. Nos ta bin bek riba dje, pero dus ta bon tòg pa e nan komprendé E crecemento di TCB, e record, pero toch mi ta tende den Bonhata no mas cu siman pasa den den otro setting cu berdad turismo a crece pero toch hotelnan ta kik cu nan no ta yega nan bezetting di 70%. Ta bon pa pone relacion y pa nan comprende kico ta pasando den realidad. Den realidad loke ta pasando ta cu nos a Ta tin algun budget extranan ku TCB a risibí den e añanan anterior, anto pa e añanan ku ta bini dilanti aki nos no tin budget extra, ban pone asina, esei ta facts right now. Anto ku e budget extranan aki nos por a hasi rebranding, nos por a hasi marketing, nos por a atraí velonan nobo manera JetBlue, American Airlines, pa bin mas diario, United, WestJet, conhuntamente cu e stakeholdersnan mesnan aki by the way, no ta TCB so a logra tur esakinan mi tin cu bisa tambe. Dus. Pero boso a logra aerolina nobo y lanta frecuencia esunnan existente. Corecto. Anto esaki ta importante pa nos strategia dor cu Boneiru ke crece den turismo, pero loke ta hopi importante ta den ki Den ki demographics bo ke bo ke krese, den ki área bo ke krese bo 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 turismo. Anto nos kresementu no ta un kresementu di seishen mil manera nos hermana isla, pero ta un kresementu di 10.000 den henter e aña, un manera di bisa. Anto no, esei ta. Ku tambe ta potensial si pa Boneiru. Si, si, sigur si. 10.000 pa aña pa Boneiru no ta fásil. Esaki ta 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 hopi convincing bo mester tin pa bo por trese un aerolínea manera JetBlue ku ta trese ongeveer. Benen ta mil pa luna ongeveer. Ta mil pa luna. Un aerolínea ta baha ongeveer shen sinkuenta pasahero pa pa bia. Nan ta bula dos bia pa siman, ta treshen pa siman di un aerolínea. Dus ora bo bisa un vuelo baha, un ta miles di hende a baha. Korekto. Anto manera ora nos mira un Corendon baha, e Corendon no a baha na Boneiru, el a baha na Kòrsou promé tambe. KLM mesun kos. Dus nos ta nos ta parti e e vuelonan aki ku ot nos hermana islanan anto pa ha hal binnen e e American Airlines nan of no ya North America Airlines nan manera WestJet nan no ke hasi e e e stop over ei no ku nan no ke hasié pero si no ta nan business model ban pone si nan tin otro business model for di e airlines nan europeo si. Dus, Dus nan si ta loke nan trece ta directo pa Boneiru. Correcto. Full. Si, full. Ora American baki nan, ora United ba, ora Delta ba, ta full, tur pasero ta baki nan. Ok. Anto como san bo dia away cu boso ta focus riba un audience specifico, como san ta yega na e escoho di esey? Nos a haci un segmentation study, esey ta un market research, caminda cu nos a bay find out Ken ta nos turistanan? Ken ta hendenan ku nos ke atraí? A base di nos strategisch masterplan pero tambe huntu ku nos stakeholdersnan i tambe vishonnan ku tin ku ta trese ku ta bin dilanti di gobièrnu di Boneiru ki tipo di turista nos ke atraí. Pero otro banda tambe nos mester wak tambe ki produkto nos tin riba e isla. Paso mi ta usa un voorbeeld awor aki di Nike. Nike tin su audience. Tin su si su target group. Boneiru tambe mesun kos, tin su target group. No ta no ta ken ku ta bo ta ta bin Boneiru, ta hendenan basta spesifik, anto nos ta target esakinan tambe. Anto aña pasá òf dos aña pasá nos a hinka hopi energia den finding out ken e turista aki ta, unda nan ta, kin nan ta kome, kin nan ta bebe, kuantu nan ta gasta, kon nan ta travel, kon ta yega na nan. I kin nan expectation ta. Kin nan expectations nan ta. Tur esaki nos a ègt bring den un study, anto nos tin e profilnan awor aki di foral Merka, mi tin ku bisa si. Si, Merka ta esun mas kla. Si, esun mas kla van unda nos mester ta, pasobra di mes e e sèn di e budget ta un biaha bo pa gast'el, anto bo tin bo mester ta sigur ku bo ta gast'el bon pa bo pa bo atrahe, anto chei mes tambe hasi algu out of the box, leuk ku ta Trese un tiki mas atencion pa Boneiru. Paso mercadeo, of ya, men trese dilanti. Turismo di Boneiru ta hopi importante. Mi ta kere tur hende sa esei. Si tambe nos a papia hopi aña pasa como TCB e economic impact cu turismo ta trese pa Boneiru. Boneiru ta depende di turismo. Pero e cos tambe cu ta importante pa trese dilanti cu no ta Boneiru so ta depende di turismo. Nos ta nos ta bezig ta trahando den un un nos ta competiendo contra islanan of lugarnan sumamente mas grandi paso e Cu tambe ta depende di turismo. Cu tambe ta pisca den mesun awa ey. Cu ta pisca den mesun awa ey. Anto tin islanan hopi similar cu Boneiru, no mesun similar pero tin islanan basta similar cu tambe ta duna e gevoel manera Boneiru ey cu opcionnan tin hopi opcion. Anto mas internet trece dilanti mas tin opcionnan ta bira mas facil pa bo boek. Bo ta bira boek un ticket den cinco minuut. Bo boek botek hotel tur ko bo por bai. Dus Bo por duna nos un ehempel kiko ta e competi competidor di Boneiru nan ku ke karakteristika di Boneiru? No Kòrsou no mesun ko por ehempel. Bon pero nos ta nos ta kaya nos ta kompetí ku Kòrsou tòg tòg. Ora vooral ora nos wak e merkado hulandes ABC ta nos kompetensia. Ora nos wak e e merkado merika of ta of hulandes tambe ta Maldives, Seychelles kesinan. Ora nos wak e sektor e merikanonan Ta Gualápagos, Ibiza, Sint Bart, Kòrsou tambe ta bin ariba. Nos ta nos a hasi preguntanan aki anto tijdens di nos market research tambe nos a bai in depth van oke kua otro destinashonnan lo bo kis for di Boneiru òf kiko ta otro similarnan. Pero a bini Seychelles, Maldives, Sint Bart. Mi tin un par skibi kinan ku mi por sigui bai den dje. Anto kaminda ku e ekonomia di nan ta muchu mas grandi, nan tin muchu mas hende ta biba riba nan islanan òf riba nan paisnan ku mi ta komprendé ku e ekonomia einanan ke men e budget di dos miyon gewoon no ta yega pa bo kompetí den e merkado internashonal ei. Un otro voorbeeld. Un otro voorbeeld. Hopi interesante. Kisas un hende ta comprende. Ora bo ta biba na Boneiru anto bo ta traha aki nanan anto ban bisa bo tin un ban ban usa voorbeeld di restaurant. Bo tin un restaurant. Bo competencia ta e restaurantnan na Boneiru. Mi ta imagina mi kisas bo ta den e niche di fast food. Mi ta bay menciona no mi ta ke menciona pero ban usa Kentucky cu Subway como voorbeeld. Mi ta, nan ta ègt kompetensia otro, pero laga nos hunsa nan komo nan dos ta kompetensia. Awe mi ta disidí ku mi sin gana di kome Kentucky òf Subway. Subway ku Kentucky nan merkadeo ta on island, nan target group ta nos. Sí. Pero komo Boneiru nos target group Ta pafó di ta Boneiru. pafó di Boneiru. Anto pa bo hasi negoshi pafó di Boneiru e cost of doing business ta gewoon muchu mas haltu. E ta muchu mas haltu. Anto ora nos kompará ku nos kompetensianan kiko nan budgetnan ta pa por kompetí den e esakinan ta ta Way, way, way no different. ta no ta no ta Di dia i nochi, si. Anto Esei nos mi tambe anto ta e puntra bo. Sabiendo ken e kompanianan ta, komo ta ser fija strategia eri? Pa tòg haña un result, no? Pa bai hende nan bin pero compitiendo cu nan. Hopi creativo. Ta keda creativo. Nos ta bendociona cu mas cu 50 percentage di nos turistanan ta hendenan cu bin Boneiru caba. Esey tambe ta e repeat visitors nan ta super halto. Entonces esaki ta importante pa nos mantene nos repeat visitors nan halto. Entonces tambe nan famianan Tambe sigui bin Boneiru, nan konosé Boneiru un tiki, nan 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 ta kis Boneiru pa un un reden spesifik. P'esei e e programa manera Local Ambassador ta un sumamente importante pa nos, pasobra nos ta honra nan, anto keda hasi esaki. Mi ta shout out pa Helen pa esaki i tambe Roro. Loke mi ta puntra bo bai bek ta ora ku bo sa ya sa ku e Isla X ta kompetidor pa loke trata e produkto meskos ku Boneiru. Bo mes a bishita ato Kiko ta hasié diferente? Su preis, su distansia, su kalidat di produkto? Tin diferente aspekto, Nochi, diferente aspekto. Tin algun di lugánan ki mi a yega bai fakansi na nan, ku mi a yega bai fakansi na nan, anto ku mi mi ta mi ta feel van oke, kon esaki ta, kon mi ta kompará, mi ta kompará islanan ku otro, pero Esaki ta algu ku nos ke focus, enfoká riba dje aña aki ta pa bai hasi market researchnan mas in depth di nos kompetensianan i tambe kon nan ta investeer den den nan marketing product. Pero loke mi tin ku bisa si ku hopi kos ku nan ta hasi nos tambe a yega i hasi òf por hasi anto no ta no ta rocket science pa Boneiru nos por logra tur kos ku nos ke. Dame duna un par. Nos nos a yega di propagandá Boneiru komo e isla unhurried, unspoiled. E hende, dame ku e hende boneriano, hende kariñoso, hende hospital, hospitalario. Nos tin ainda? Sigur ku si, ta nos sinta aki. Sí, mi ke pero nos No, tine, pero nos ku e tine. turista ta E ta eksperensiá ekspe, dja tu, ami serka. ta e Tin, tin turista di es. nan sí, tin di nan sí. Tin di nan ta foral Nos a e keda esnan ku e nobo. karakter ainda, sí. Den algun aspekto sí, pero mi tin ku bisa ku el a kambia hopi durante añanan. Ora bo sku, foral ora bo skucha e ambassadorsnan aki, bo ta papia ku nan, bo ta hasi manera un field research mi ta haña, un interview ku nan, hey, how do you feel? Ora bo mester pone, no ta Boneiru so a krese, no ta Boneiru so a krese, rònt mundo krese. Sí, lógiko. Rònt mundo krese, anto Danki Dios Boneiru ainda si tin aspektonan di unhurried unspoiled. Paso, mi tin ku bisa riba djadomingu si mi ke pa si mi ke drumi mi so bou di un pali koko na Boneiru mi por. Ainda. Ainda, tur dia. Tur dia mi por si mi ami ke. Drumi bou di un palo di koko mi so, mi por. Dus e gevoel ei tin ainda, anto mi ta sinti ku e hospitalidat di Bonerianonan tambe tin ainda, ainda nos ta mesun dushi hendenan. Ok, e unspoiled Boneiru dor el a krese e e bisa e preshon. Si. Mi tin ku bisa tambe ku unspoiled mi tin tin sigur dies instansia riba Boneiru, NGO's nan ku ta purba di purba mantené Boneiru unspoiled, Sea Turtle Conservation, Reef Renewal, Stinapa, Hopi instancianan y tambe no lubida e research parties nan cu ta bin djafó bin haci hopi research na Boneiru enton nan ta keda menciona bijvoorbeeld mi nan menciona Skittledy. Skittledy ta un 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 ya un climate change a ta sosodiendo anto nos coralnan a wor a wor aangetast cu Skittledy. Esaki ta algo cu cuminsa for di binti 22 si mi no ta era Na otro bandanan di isla, anto Boneiru tabata un di e lastu islanan pa ku a haña e afekto aki, nos tin impakto di esaki. Anto, Kon nos a si mantené yori? Esei ta un bon pregunta. Pa bo keda onspoiled, anto e sektor ta krese, kon bo ta si mantené? Manera bo ke mas turista? No, mi no. Mas ménos? E kresementu den turismo no mester ta semper den antal. E kresementu den turismo ta pa nos ta TCB ta importante pa ta den e expenditure, e gastamentu. E kresementu no mester ta na tan kantidat di hende pero mas bien na kuantu kuantu anochi nan ta spend. Bo ta bo ta desea un hende keda dos siman òf seis dia enton spend mas. Pero tòg den e aña aki ta tin diferente buelonan ku inisiá nobo. Ke men tòg ta nos banda di antal. Sí, pero dus a base di e strategisch masterplan stipulá na 2017 a disidí ku Boneiru no ke e massatourism. Boneiru no ke massatourism, dus nos ke krese ku 40 mil bai na 2027 200 mil. Kiko ta bin despues si ta loke ku nos ta bezig awor aki pa nos evaluá. Kiko ta sosodé despues. Nos a sigui yeg'é. Nos ta na shen ochenta. 180 i piko, 16 mil nos a. Korekto. Un dos aña mas nos ta yeg'é. Korekto. 130 ki si. Korekto, anto na 2 aña pasá TCB a hasi un 3 year action plan kaminda nos a stipulá van oke kiko ta mester sosodé despues di esaki. Dus si tambe ta den No, pero di werking kon por awor hasi aki. dos preguntanan ei ta pa nos oyentenan sa bon pakiko ta hasiendo protehando Boneiru pa e no ta keda unspoiled. Pasobra si nos perdé, nos ta perde nos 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 Sigur ku si. source of income. Sigur ku si. Nos ta perde nos kupo di trabou. Sigur ku si. Anto laat mi bai bek riba Emaleila su pregunta. E kresementu di turismo ku bo a ku nos a Boneiru a a a mira, Boneiru a sinti, ta netamente dus den e merkadonan ku nos ke. Den e e merkado merikano, Nort Nort Amerika ban bisa ta e focus paso nos sa ku nan ta gasta mas tantu. Nos sa ku nan ta gasta mas tantu, nan ta keda mas kòrtiku, anto Tambe ta importante ora pa nos atraé presis e e e bishitantenan ku nos ke pa bin Boneiru pa por gasta mas tantu, pa e ekonomia por krese. Dus nos mester krese nos ekonomia, pero si bèrdat bo tin haña e balansa entre pa bo no pèrdè e e gevoel di unspoiled, unhurried. Paso tin sigur tin hendenan ku ta sinti ku esaki a wòrdu pèrdí. Kuminsá pèrdè algu. Nan sa kuminsá pèrdè dje. Anto ya. Boneiru a krese. E ta komprendibel sigur sigur. E otro fuente, cost. Boneiru a bira karu? Boneiru. Pa nan, mi ta papia no, no pa, pa turista no, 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 no. Si mi mester kompara, si nos mester kompara nos mes ku e isla otro lugarnan aki i tambe otro destinashonnan hopi similar, ku aspektonan similar di Boneiru, no. Mi tin ku bisa ku mi tabata den vuelo par di luna pasá, anto Mi ta tende turistanan kombersá ku otro, anto un di nan ta hasi e komentario di esaki tabata e dive trip di mas barato ku mi a bai. Oh. Sí, mi tambe tende ku nos ta undersell nos mes. Nos ta undersell kompleto. Sí. Mi ta puntra nos. Nos ADRs nan mes, nos average daily rate nan, kuantu pa un hotel ke si nan, ya produkto tambe mester krese mei. Sí, sí. Pero si nos mester kompará ku nos kompetensia, pff, wow. Danki Dios el a krese un tiki. No como digo. Pero nos ta undersell pisá na Boneiru. Ah, si? Polaga. Polaga. Te imagina nos ta un cheap. Sigur. No cheap den sentido negatief, pero nos ta nos ta un cheap, como ta bisa, oord. Si, pero pero mi tin ku menshoná si ku pa Bonerianonan si no sa sinti ku Boneiru bira mas karu. Si, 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 ami si Pa ta nos sinti, si. nos si. Ami tambe ta sinti ku Boneiru bira mas karu. Dus pa bo find e balance di, ok, bo ke bai krese, pero bo no por krese asina tantu zodanig ku bo Boneriano mes no por afford di biba riba e isla asina. Dus. E ultimo pregunta mi ke hasi ta esei esaki. Boneiru a kuminsá originally komo the dive destination. E balance ei te ainda? Si. Den e sentido ku e dive ainda ta the main stream? No, main no mas, no. Como main no, paso den e laatste añanan aki nos ta ripara cu e mercado Hulandes a crece bay laga e mercado Mericano hopi. Anto e e turista Hulandesnan no ta typical divers. Nan ta dive si, den e cifranan cu nos ta mira nan ta dive tambe, pero nan ta bini mas bien pa leisure. Nan ta bini, nan ta haci mucho mas otro riba e isla cu ta djis diving. Mericanonan si te ainda den e cifranan nos ta mira cu Mainly ta diving. Mainly ta diving. Y nan ta Mainly. spe, nan ta big spenders Nan ta big spenders nan tambe, corecto. Diving como un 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 sport, como un un hobby, como un actividad ta costa basta cen. Ya. Si. Dus ha bo compara cu bebe piña colada Si, esta si, buki, si. diving ta costa un tiki mas tanto No, cen. logico. Pero nos tin Hopi otro aspectonan manera windsurf, kitesurf, hopi sportnan mas cu por wees genera e escen aki anto cu turistanan por haci, otro actividadnan cu turistanan por haci, otro experiencianan cu nos por bay crea tambe. Dus nos mester sigui invertir den product development. Dus si tambe ta un punto cu nos producto tambe mester sigui crece hunto cu esaki. Anto si tambe ta un cos cu lamentablemente mi ta sinti cu E temporada ku diving a wòrdu kreá no ta zomaar diving a kuminsá na Boneiru. E tabata un strategische Keuze. keuze ku Boneiru a hasi pa bai investeer den hasi diving un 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 niche, hasi diving un produkto. Anto mi ta sinti ku e lastu aña aki nos a nos no a duna sufisiente atenshon na nos produkto. Kiko nos ta ofresé? Kiko nos ta ofresé? Anto tin hopi planesnan. Mi ta lesa diferente planes, diferente ideanan for di Miguel Pourier, etcetera, bin ariba. Tin diferente planesnan, pero mi ta sinti tambe ku Boneiru ta sinta muchu hopi over di planan, anto menos over di uitvoeren. Action. Slow den action. Let's go. Pero bo a menshoná dos kos. Boneiru. Dos kos bo a menshoná? Dos, no, nos papia di dos kos ku nochi a bisa hoy. Boneiru ta birando mas karo pa nos bonerianonan. Si, si, pa boneriano, si, si. Pa bonerianonan, nochi sinti asina, ta birando mas karo pa nos bonerianonan. No, no, e ta pruebá. Anto ku turismo ta un income pa nos isla. Si. Pero kon e lokalnan por benefisiá di esaki? Pasobra tòg kon ku bai bin e issue, issue. Ei nos ta yega hopi. Si. No issue, lokual ta biba ta ku turismo no ta pa e bonerianonan, pero ta pa e komersiantenan. Dame duna bo ehempel mas mesora ku e horeca hotel. E señora Verushka ta bisa bo ku e income di nan di pa loke ta turismo ta dusdanig ku ta solamente amper nan por paga de primera voorwaarde. Ja. Ku ta salario so. Dus dat betekent tin un kos ku ta ku e turista e sèn aparentemente no ta drenta di tal forma ku e kondishonnan laboral ta di tal índole ku e hende ta. Pero e diskushon ki tin hopi aña kaba ke manera kiko realmente tin ku hasi. E ta bale la pena pa keda invertí den un sektor ku no ta duna bèk na nos lokalnan òf tòg invertí pa nos desaroyo ekonómiko bira mas amplio, mas hanchu. Pero e ta yega serka nos. Mi, bo sa, mi, mi sa ku bo san hasi análisis ta kiko ta pasando. Nos ta wor aki ta bezig vanuit sindikato, ku sa Sigur ku papia si. ku ku Horka. Pasobra nan ta bisa bo kada Si. bes ku nan ta nan no ta yega 70% Si, bezet, si. pasobra mas kamber bien Tin, serka, tin. kompetensia inhusto di apartamento, di Airbnb, di hende ku den bario ku ta ku ta lease kos. Tin kantidat di kousa ku nan ta menshoná ku ami no tin sifra di dje pa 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 bisa ku ta si òf no. Mi sa kon bo santi. Nos ta menshoná par di punto hopi, Kardinal. Nos ta bezig ku un economic study impact awor aki pa wak esaki. Pero loke mi tin ku menshoná si ta ku indirectmente kisas hendenan ta sinti, of sorry, directmente hendenan ta sintiele di nan saku. Pero Boneiru ta biba di turismo, e ekonomia di Boneiru ta draai door di turismo. No tin na Boneiru e lastu añanan aki no tin niun otro Niun Source of otro income. source of income pa Boneiru. No tin turismo ta trese sèn, anto e sèn ta na Boneiru. Nos GDP ta krese, dus tin un tin un economic benefit. Sí. Kisas bijvoorbeeld mi mama sinta na Lucy no ta mira direct ku ta turismo of e no ta pensa direct ku ta turismo, pero e ta turismo. E ta turismo. Entonces asina nos nos a ten ki trese dilanti diferente sectornan cu ta beneficia di turismo directamente y indirectmente, pero nochi Boneiru ta beneficia di turismo. No mi Anto, diz. anto e kisas e direct mester ta mas towards e e localnan nos por bisa, anto enanan nos ta nos ta sumamente di acuerdo cu si akinan mester tin Nos ta hasi diferente proyektonan pa hasi esaki, anto asina nos mester keda invertí tambe den esaki kon pa trese esaki mas dilanti, e oportunidatnan dilanti pa nos Boneiru. Un voorbeeld, un voorbeeld. Mi ta haña ku young professionals nan mester bin bek. Tur young professionals nan mester bin bek paso nan por duna nan aporte na Boneiru pa e vishon ku nos ke hiba Boneiru i su i su turismo. Un otro voorbeeld ku mi tin. Mi a bai skol ku un mucha muhé ku a lanta na Rincon. E tin un bunita su su oud su vooroudersnan of su oma ku su opanan a laga bunita oud Boneriaans kas p'e atras. Su el a bai el a bai Hulanda el a studia na e skol di turismo na Haagse na Den Haag e miyon hotelschool ku tin Haagse Hogeschool. No no Haagse Hogeschool Den Haag hotelschool. Oké Den Haag. Un di miyon hotelschoolnan ku tin hands down. El a studia el a hasi su hbo el a bin bek Boneiru anto su soño ta pa e tin su eigen boutique hotel. Ya kaba e tin e kas ku su omanan a laga atras p'e, su vishon ta i amor ta pa e hasi esei den un boutique hotel. Pero e mester di sosten. E mester di sosten finansiero, e mester di sosten di push. E bonerianonan no ta konosí pa ta businessmans manera hulandesnan. From the core, hulandesnan ta business mens, entrepreneurs. Bonerianonan nos eigenlijk to be really honest of ami mes a lanta ku nos mester buska un nine to five job, bla di bla, etcetera, etcetera. Bon penshun. Un bon penshun, un bon penshun. Pero no como no como si ku hey bo mes por ta bo empresario, bo mes ta bo bo mes bo mes por ta doño di algo. Asina no ta e mindset, dus e ta un mindset change. E ta un mindset change ku nos mester keda trese dilanti pasobra e oportunidatnan t'ei. E oportunidatnan t'ei. Nos nos ta nos responsabilidat pa trese nan dilanti. Nos responsabilidat pa duna sosten i aporte na esaki. Dus, ya, esei ami ta haña ku nos mester keda trese dilanti. Anto loke ku Nochi a menshoná tokante di e kambernan di hotel ku ta krese, anto ku e hotelnan mes no ta sintié finansiermente. Tin tambe tin tin haber ku e kresementu di turismo a bai segun e plan òf ta bayendo segun e plan strategis di 2017, pero mi tin ku bisa tambe ku e kresementu di hotel si no ta segun e plan. E kana pareu, el a kana bai lag'é. El a kana bai lag'é. El a kana el a kana lag'é Kana bai lag'é. bai pas'é sigui bai anto no lubidá. Pas'é bai lag'é. Kana bai lag'é ta manera su manera ku positivo manera el a kana bira mas mihó pero e kana bai lag'é No, entonces el a e ta bai sigu e negativo. kuadronan. No, e ta den e kuadronan ku a stipulá manera A e duna plan. muchu, bisa, a duna muchu permit. Af- Daar komt dat sí, sí, pa sí. traha muchu kamber. Literalmente. Pa tra pa traha muchu kamber. Sí. Sí, i tambe Politica. i tambe no a no a tene na kuenta tur e rekisitonan ku mester tin na e no ta no ta zomaar mester la krese den kamber. Tabata spesifik van ki tipo di kamber, kuantu ka kuantu kuantu kama, Bo a komprende ki kalidat. ki kalidat nos ke kon pa nos produkto. Pero esei no ta e kaso. Esei no ta e kaso. Entonces Ta ke di tu bai no ta e wildgroei. kaso. Tin un wildgroei. No, E ta e ta no, sigui no, krese tambe. confronteer con así E manera. e ta siguiendo tambe mi tin ku Is het bisa. nog te stoppen? Tuurlijk. E ta siguiendo? Ke kresementu di kamber? Sí. Ah, Na hotel por ejemplo? Sigur ku sí. Tur tur ora bo ta skucha van proposed en pipeline. Ta komprende. Pending Eigenlijk approval. un moratorio di bouw pa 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 pas op de plaats y re-evaluá ki Sí. ki nos ta bezig kuné. Sigur ku sí. Anto tin hopi espasio tambe ku por bai sigui evalu sigui kon ta bisa bira e produkto ku nos ke. Nan por kambia. Danki Dios gebouwnan ta koko ku bo hasi ta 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 ta. Ok, awor mi ta bin bek. Bira produkto ku nos ke. Sí, mi ke laga laga bo esei ta importante ta e budget. Ta un hecho ku turismo ta produsí kasi un kuart di nos GDP, 260 miyon pa aña. Direct. Direct, sí. Ja, ok. E dos miyon, mi sa ainda ku ta nul koma nul nul twee prosent di bosan di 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 e e totalidat ei. Si mi ku e tourist tax, dieseis miyon, bosan dos miyon ta ta di dies por shento. Koe un kuné. Eh? Koe un kuné. Sí. Bon. Bosan main business en principio tabata marketing pero mi a comprende cu bosan a pasa over tambe na product development pasobra bo tin cu market un cos si. Sigur cu si. Bon pa bo splica esey tambe cu tin dos cos ta sucede den turismo, e destination cu ta Boneiru y e product cu ta bisa ki e destination ta y bo tin e local promocion cu ta hotel ta bisa den bisa cu mi pasobra ami ta miho etcetera. Bosan ta destination y cu su producto. Bosan a usa bo tambe a bira parti di bosan tarea no? Si. Ok. Splika bon pa nan komprendé dikon tur dos tin ta bir ku otro. Ok, bon punto. Nochi tin tin eigenlijk mi por menshoná ku tin mas punto ku esei mes, pero laga nos laga nos tin ke awor nos tin kere den tres diferente áreasnan di focus. Tin product management, e maneho di e produkto, tin product marketing, ku ta e merkadeo di e produkto, nos tin product development, ku ta e desaroyo di e produkto. Tres diferente área ku i tambe no lubida ku TCB tin su operations tambe. Ku tambe ku ta un un strategisch mente van unda TCB ta pará operacionalmente unda nos ke yega. Ke team, uitbreiding ervan, kiko TCB mester signifiká, kiko mester ta etcetera pa Boneiru. Si tambe tin ku tambe ta un peso. E verschil entre e tres puntonan aki ta laga kon mi ta bai splika e kos aki pa komprendé. Un mi gusta usa voorbeeldnan pa pone pone algu diferente der banda. Mi ta usa Coca Cola. Mi ta hasi propaganda pa diferente mi ta bebe Coca Cola pero baka nos usa Coca Cola komo e produkto. Tin e produkto Coca Cola. Pero tin e merkadeo di e produkto, anto tin e branding di e produkto. Kiko ta e e promesa ku e produkto mester duna bo? Kiko ta dikon Coca Cola ta hasi Dikon mi tin ku bebe Coca Cola? Sí, pero dikon Coca Cola ta hasi überhaupt marketing ainda? Sí. Pasobra tin kompetensia. Tin diferente kompetensia. No ta no ta un ku e bebe tin tin hopi ku e bebe. Anto bo mester hasi marketing pa bo keda stand out, no pa bo bende mas kisas, pero ta pa bo mantene bo Bo presencia cu bo tey. So si bo no, si bo no, brand awareness, si bo no. Bisa cu bo tey, e ta olbida bo. Correcto, anto aparte di esey tin e. E ta bay vanzelf. E no ta bay vanzelf. E no ta bay vanzelf. Un, un, nos mes, nos no ta keda haci mesun cos si e no worde trece nos dilanti. Anto tambe eval develop cu tempo. Tempo ta cambia, Coca Cola su branding a cambia mai binti bia bo mira Cambia boter, cambia boter, cambia design, Apple tambe mesun cos. No bo menciona yen anto Boneiru ta hopi similar, hopi similar como producto di turista no ta anto e Komo destinashon nos tin mas aspekto, pasobra nos mester atraé vuelonan, nos mester atraé cruise linesnan, òf no no mester, pero nos a dependé di nan, nos a dependé di no ta ku outo ya no por kore kaseka na Boneiru ta. Bo mester nan pa nan yega, nan por landa bin. Nan no, jammer genoeg nan por landa bin. Sí, korekto. Nan no, dus bo tin ku tene bo stakeholders nan tambe kontento, pasobra Alo, mi mi sigui bin cerca bo anto ta tres bida hende drenta e avion, no ta dicidi di bay otro caminda anto kere mi. Hasta si bo aerolinea ta super contento cu bo anto ta bayendo bon, tin otro destinacionnan cu tambe ke aerolinea ey. Tambe ta grita bin cerca mi. Bin cerca mi. KLM, un voorbeeld mas, no ta shen mil Boeing ta tin cu por Ku por bula nuebe ora largu. Ta sinku e tin. Un di nan e ta kis pa buya bula dirariamente bai Boneiru. Enton ya, di split ku Aruba pero ta ta pa Boneiru un isla chikitu di 26 mil hende mas o menos mi ta kere hori tòg? Esaki ta hopi grandi. E ta nos ta nos ta sumamente bon pará pero nos mester mantené. Nos mester mantené nan. Nos ta pidiendo pa. Crece bay seishen mil, un miyon, pasobra Boneiru gewoon no por. Nos ta perde full e producto si nos mester pensa riba crecemento asina grandi anto tiki Nos ta gana mooi, masa. perde pa semper. Corecto. E no no bo ta ni gana yu, pasobra experiencia lo no ta esun cu nos por duna. Nos no por, nos no por, nos no cu nos no por, nos uitvoering Capaciteit gewoon No tei. no tei. Anto e esei ta e charme tambe di Boneiru. Mi tin ku bisa ku Boneiru ta dushi paso e tin tin un gezegde a bisa aki e ta dushi no pa loke ke tin pero pa loke ku e no tin. Pa loke ku e no tin. Anto esei ta hasi Boneiru asina special for di tur e otro luganan aki. Anto p'esei turistanan ta kis Boneiru anto p'esei nos por pidi mas tambe paso we are different. Dus Nos nos por It's in our nature. It's in our nature. Anto e toeristenbelasting bijvoorbeeld ta tipo di commitmentsnan ku un turista ta skohe Boneiru maske ku e tin paga 75 dòler mas tantu pa bin Boneiru. Paso e ta diferente for di e otro islanan òf e otro paisnan ku tambe ta bunita ku tambe tin nan kosnan pero bo ta bin Boneiru pa algu spesifik. Korekto. Awor. Anto Eric, prome ku nan si I'm sorry, mi bebé a crea e tin marketing, nos a keda na marketing, nos a sigui na development. Sí. Ok, awor nan a yega Boneiru. Anto nos a primintí nan ku ta ta òf ya nan a mira lesa ku it's in our nature, nos ta hendenan bunita, bon servisio, bon servisio anto nos ta care pa nos turistanan anto nos ta nos ta pidi un tiki mas tantu tambe ku otro lugánan. Kiko nos ta ofresé nan bèk? Anto, no loke loke nos ta ofresé nan, pero kon nos ta sigui develop esaki ku tempu, pasobra tempu tambe ta kambia. Tempu ta kambia, teknologia ta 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 hunga hopi influensia. Ora nan bini nan por check in ku nan telefòn, nan por habri nan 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 hotel gewoon fásil òf nan por pidi un room service ku nan telefòn. Nos no ta nos no ta sigui evaluá sorry krese einan nos ta nos ta ripará ku nos no ta sigui krese i nan tambe. Anto no esei so, facilities-nan ta importante pa nos pa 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 lokalnan i tambe turista. Paso bo ta investeer pa e pa pa e produkto tambe un mes un voorbeeld di wc. Paso wc ta un un topiko ku mi ta haña kada dos dia den mi mail. Wc, e facilidadnan di di public public bathrooms na na lamannan. Ku no tin. Ku no tin. Of e gebouw t'ei pero. Mal onderhouden of ku ta traha ku ta funciona. Si. Anto kosnan asina tog ta hopi importante pasobra e ta e ta impacta e e e experiencia di e turistanan. Anto dus e producto. Awor aki ta importante pa nos investera. Mi tin mi tin un otro un voorbeeld. Awe mi tabata koriendo di Oud Marriott pa e rotonde di Bonaco. Einan nan a bira manera un trend pa e turista pa e taxistanan of busnan para anto mira e flamingonan einan. Asina su awa yena di e Si, asina asina ku un tiki awa yena bo ta mira mesora e e busnan ta kuminsa para den banda anto pa no busnan so. Golfkar, taxi, tur hende ta para gewoon einan pero e cosa ei ta sumamente peligroso. Mester eigenlijk mester traha un watch. Bo por crea mane un mane na toeristenweg mes tin es tin mane uitkijkpuntnan chikitu si mester con pida plateau cu einan bo para safe pero awor ta unda cu ta hende para anto e cosa ta. Hopi peligroso. Kosnan simpel. Kosnan hopi simpel. No mester kosta nos hopi, pero eseinan ta puntonan di atencion cu nos mester trece dilanti. Ja, duidelijk. Si, cu ta product development. Anto, den product development tin evento tambe. Pero ken ta responsabel? Bo sta of gobierno yori? Nos, e mi ta haña responsabilidad di nos tur. Si, pero, pero. No, pa desaroy'é i mantené. Pa desaroy'é i mantené. Bo sa tin ku invertié, p'esei bo sa tin ku pidi mas sèn òf gobièrnu mester tin un deal. E ta un samenwerking. E ta mester un samenwerking ku nos stakeholdersnan. Wak, no wak gobièrnu, ora mi papia di gobièrnu mi ke pa bo mir'é komo instituto. Ta importá mi kua koló ta sinta. Si, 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 Gobièrnu si, komo si. instituut. Si. TCB tambe, mi ta mira TCB komo eli, eli, no, komo Komo, instituto. si, si. E ta un responsabilidat di. Di tu di ambos banda. Mi ta haña mester ta un akuerdo van oke esaki ta e plan van aanpak voor de komende jaren, anto esaki ta e puntonan di atenshon ku nos ke focus riba dje. Nos no por hasi tur kos den un bia, pero nos mester tuma desishon anto aktua tambe si. Dus ban bisa e krusarea of toeristenweg mes komo mi mes tin ora ta duik mi ta kai no nochi. Niet netjes. Ke koiria mi no ta mi no por mi mes ta kai mi mes ta kai tin ora ora mi tin ku drenta pa duik anto mi ta pensa ta kon e hendenan di 55 pa seis kuater aki ta kai lanta bek ku tur kos riba nan lomba mi no por mi mi ta raspa tur mi Dus kurpa. e facility na e beach ta malu. Sigur ku Daar si. komt het op neer. Si no tur E ta pero klantvriendelijk. No e no ta klant tin algun punto areasnan ku nos mester Drecha. drecha si Oké. tin algun puntonan ku nos mester drecha ku no a wòrdu no no ta duna atenshon no ta wòrdu duna na dje anto bou di product development tambe tin un parti di community engagement Si. ku ta bo eventonan nashonal manera regata dia di rincon tur esnan tambe ta kai bou di product development paso Bo ta investeer den e eventonan aki como un instituto di turismo, pero e ta beneficia e local plus turismo. Entonces e ta un product development. Anto asina tin diferente areasnan mas cu tangibel y intangibel. Nos por pone bou di e cabes cu ainda no tin e suficiente conciencia cu ta turismo ta nos main source of income. Dus eigenlijk, nan a bisa den bon palabra papiamentu, bo tin cu yay'é. Bo tin ku sòru pa e ta bon. Mi ta duna otro ehèmpel tambe ku mi mes a kunsumí. Mi a sali vakansi na desèmber ora mi a yega bèk. Pa kuminsá mi edat ta un tiki grandi. Dus mi a bai trampi di American Airlines ta fafelu ku dos dos kos. Mucha muhé para ei ta wak mi. Casi mi m'a sinti mi semana bo por cay pa mi hari bo. No, mi ta kere, pero mi ta dismisé, mi ta exageré pa hende comprendé. Pasobra bo ta pará mira un hende grandi, bo por a bisa, bo por a bisa mi ta yuda meneer of meneer laga e coge para mi ta coge ki rato. Bon, a cana. M'a para dos ora prome cu mi haña mi maleta. Pasobra ta un garoshi ta kore yen bai e maletanan, mi ta magina mi pa baha tur for den e barika di e avion y yena esunnan, anto e ora e ta trece nan. Awor mi a puntra mi mes, e 75 dollar ku e turista, ami ta turista, mi ta puntra, mi a puntra mi mes, ke ta, e ta puntra su mes, bo ta paki mi ta paga 75 dollar? Ku na mi yegada so kaba, e ta onvriendelijk. Si, no, no, nos ta haña e tipo di comentarionan aki tambe, mi tin ku bisa Gewoon eerlijk, constant. e ta Si, leuk. no, e no ta leuk, e no ta nada leuk. Tres mucha huntu ta un ta drumi kuminsa farfelá ta kalor. Nan por mi ta bisa nan por a pas parti un bòter di awa chikí Si. E i challenge fèrnu ta tra. Si, e challengesnan di nos airport ta Ta bastante, vooral ora den dianan hopi druk, manera mi ta imagina mi riba un djasabra. E dia tabata djasabra of djalumingu mi di. No, ta usual ta djalumingu. Djalumingu. Nos ta America e un tiki laat. Nos ta Si, tin un si tambe ta un retraso. kos. Ora si nan nan yena dies minuut laat, si ta si ta trese hopi. Tur kos ta brua. Tur kos ta brua. Si. Si tur kos ta brua. E ta djasabra, ta djalumingu. Ok, e planning. Time management, time management. Time management, si. E time management. Si, si, si. Si no, tin ora e ora e aerolínea yega. Prome ku mi habri Nos por hasi dos kos, mi por habri pa diskutí, mi por bisa tambe laga bo duna informashon, bo ta bira un biaha bak espesial No, no, pa mi ken a ni públiko. kombersá ku Sí, ok. Nochi Soy, mi no ni kumindá nan ainda. Oye, Nos a kuminsá papia sin, no tin sin, dies, sin kumindá. no tin. Bo tin ku bin un biaha mas, oye a Sigur ku sinti sí, kaba, sigur, sí. sigur. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi, kon ta bai nochi? Kon ta bai Uchi? Bon, felis siman pa bo. Danki nochi bo nochi nan tambe. Siman pasa mi a purba drenta pero mi por a drenta ni mas aki mas e telefon ta ocupa. So nochi a touch un punta un punto anto awe mi ta mira nochi a bolbe bai den e direccion awor aki anto mi di laga mi purba yama pero mi a cuminsa hacer. Ta asina aki no cu un par di siman pasa mi a bia di Corsou bin Boneiru anto ora mi a yega nan mi a yega net e dia cu a tin hu. Ua pica. Ay no. Succes Sí, lo sí, acaba. sí. Eh. Lo atrobe lo tambe bisa algo di su experiencia, que experiencia no bai bon, que meni. Sí, sí, no, nos ta, nos ta, nos ta aware di esaki, no ta un punto di atencion di nos tambe, no awor aki, pero basta tempo caba, pa alivia e, e experiencia, pa e ta un mas miyon na, fi momento cu bo yega na Boneiru, nos tin, nos ta den gespreknan tambe pa wak con pa haci esaki mas miyon, anto. Pero mi tin ku bisa no ta fásil, pasobra investeringan tambe den un airport ta hopi sèn. Mi ta komprendé, si. Airport ta kosta gewoon hopi sèn, Tin anto. mesun sèn? Oyente bo ta lia. I tam. Sí, bon tardi, bon semana boso tur. Un pabia na juffrouw Rita ku Remy Ellis. Mi pregunta, na hopi di e dive spot anto ku otro sitionan na Boneiru ku turistanan ta yega, antes a tin un manera un kos di Pa benta informacion cu turistanan ke laga atras si algo no ta bon of bon tambe. So no wak malo no so wak bono tambe. Sigur cu si. Pero mi a ripara cu nan no ta mas. Ta tin un manera PVC pipe nan cu e ta algo masha cultural cu nan a bota. Ta algo cu turistanan por a benta den dje enton laga un manera un idea box no. Anto cu por laga atras cosnan cu nan ke bisa entre otro di sitionan. E otro punto mi kier haci pregunta na juffrouw cu mi casi no a haci pregunta caba awor ei. E sèn ku turismo ta baha paga na entrada. E sèn ei, Toerism Bureau lo por bisa, por ehèmpel, si duna, por ehèmpel, si ami manda un mail bisa mi komo siudadano, mi wak sierto kos no ta bon, tok por hasi uso e sèn ei. E lo ta posibel? Esei ta pregunta na juffrouw. Entre otro, dikon manera mi a yama kaba den siman ei nochi, e dive spotnan manera Andrea uno, Andrea dos, entrada di Sorobon, Thousand Step ku ta un mahosheid, masha mahos mes. Tolo, Asina bo keda menshoná bai basta lugá ku falta di atenshon. Mi pregunta ta na juffrouw ei. E sèn ai ku ta drenta nan por pidi hasi uso e djele? Pasobra atrobe e turista ku bini tin biaha tin hopi e de pitanan. E de pita yega la wak e awe, el a bini despues dos aña, tres aña el a bolbe mir'é atrobe e ta reklam'é. Pero tin hopi turista ku bini e un biaha so nan mir'é, nan a pensa por ta ah, nan a mir'é ku e odido asina i nan lo desh'é por ta binnekort. Muy pronto. Pero no ta asina, no ta asina. Ami mes mi tin mi tin un bergwensa di pasa mira André un, André dos, ku Tauyo Step, ku Tolo. E lugar nan mi sa kon bin e turistanan a ni para einan den biaha di e situashon hodido ku ta, tantu pa parker outo i tambe pa nan baha na laman. Anto mi ta pensa kontra e pròve ora ku nan por hasi petishon na gobièrnu. Entre otro esun ku el a menshoná ta banda di City Shop ei. E awa ku tin ta algu masha bunita. Tempu ku James Kroon tabata diputado mi papia ku nan un biaha, nan tabata pendiente pa bai buta manera un zijweg asina aki ku outo ku bus no por para. E te awe no a logra. Mi ta desea ku e flou aki den su posishon nobo e por primi, pero primi pa kos yega. Sobre mi komprende nochi tambe ku Angelica lo ta den programa dianan aki, lo mi yama si por pa mañan. Pero atrobe no ya kaba mi tin mi duda ku ne, lo mi yama e tomele, por ta por bin radio aki dies dia, lo mi tin ku hasi mes un pregunta. Ta kono ta lastima, pero en todo caso ban ser positivo, mi keda desea Floyd kos bon anto pa e lokual nan mi puntra ora ei ku Teresa por hasi algu. Danki. Danki. Danki pa bo puntonan meneer Ellis, right? No ta confio, si, meneer Ellis, si. Meneer Ellis, e parti di opinion box nos ta hasi esaki digital via di un exit survey. Tur turista ku paga pa e visitor entry tax ta risibí un exit survey na momento ku nan bai for di Boneiru, anto ku nan por yena nan nan eksperensia, anto tambe tin un kaminda ku nan por yena gewoon un open ended Bo bisa un open ended area ku nan por yena loke sea ku nan ke. Enton esaki ta duna nos hopi informashon valioso kiko nan ta mira komo puntonan di atenshon. E parti di Entonces bo ta haña tipo di comentarionan manera mi a revisa ora? Nos bo sa e grappig ta ku nos ta nos ta mas kritis di nos mes komo bonerianonan ku e turistanan tin ora mi tin ku bisa. Manera un punto ku no ta bini hopi dilanti ta e kareteranan. Mi no sa, tin, tin, si hopi straño, anto tin, tin di nan ta bisa, ah, it has its charm. Pa nos no, pasobra nos si tin kore den dje tur dia kibra auto, pero e turista un manera of otro tin ora ta mir'elo komo un charme. Si, e ta E ta duna, e ta duna karakter. E ta duna un karakter, pero nos. It's like moonwalk. Korekto. Dus tin kisas pa nos Como TCB nos tin algun puntonan riba esey como e e puntonan di atencion, pero mi ta haya tambe mi ta full di acuerdo cu un dia e caminda di Soroboy mester worde drecha. Andrea ta tin manera un step asina halto si bo no ta pick up bo ta core bo lo kibra tur bo auto pa bo yega enanan, pero turistanan stima e areanan aki anto nan ta bay tog. Pero tin, nos mester hasi tur kos. Nos mester hasi tur kos, nos mester hasi tur kos den e mesun momento, pero nos mester hasi algu si. Nos mester ègt hasi algu pasobra e no por keda bai atras, e tin ku mehorá. Anto e last, e tres otro, e otro punto, anto vooral e parti safety no. Na Andrea ta bira gewoon unsafe op gegeven moment. Of e busjesnan, e busjesnan ta bira grandi. Andrea ta na Sabadeco. Ah, Sabadeco, ok. Sabadeco bai abou. Ah, si, pensa ku nan ta kibra auto pa kemen. Korekto, kibra auto, kibra ku nan. Anto i nan ta, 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 nos ta haña raportnan tambe di polis, e, e kresementu di e vandalisme pa turistan. Entonces si ta hasi hopi daño. Kosnan asina si ta hasi hopi daño na nos nòmber komo isla. Nos tin politur aki, no? Nos no tin politur. Si tambe ta ideanan ku. TCB tin pa pa nos hasi huntu ku gobièrnu di Boneiru pa tin mas atenshon pa kosnan asina aki. I tokante di e toeristenbelasting, esaki ta bai den algemene middel, anto gobièrnu di Boneiru ta disidí kon nan ta kon nan ta distribuí esaki, ta bai den tur aspekto i tambe ta trese dilanti atrobe ku Boneiru ta benefisiá di turismo. Esei no ta no ta un no ta no mester ta un un Again, kisas mi mama sinta na MCB no ta mira direct na sus pocket pasobra no ta traha na un restaurant, pero nos ta disidí ku nos ta einan nos ke traha òf nos ke traha na supermerkado tambe ta benefisiá di Pero e turismo. 75 dòler ei ta manera duro pasobra ke na kuminsamentu para na porta promé ku bo tenta pone What about un idea pa pone den e ticket en plas di yega sin ku sa kende momento ei? Esei tambe ta diskushonnan ku nos sigui tin den pasado. Esaki nos a purba konvensé IATA, ta un instansha ku ta regla esakinan pa pa islanan i tambe otro paisnan. Solamente mi ta kòrda e temporada ku toeristenbelasting a bin tot tot stand, e proseso aki lo a dura mas tantu ku loke ku tin awor aki. Pero e idea tabata ta si ku no ta pa semper e lo mester ta den e forma aki, pero e lo bai di un manera mas vriendelijk, un manera menos kostoso, un manera. Como ta sintié? Bo a pagu'é pero bo no sa. Sí. E problema ta ta ku antes e kos ku kompania mester pagu'é, bo mester kore nan tras pa bañ'é. Sí, tambe ta hasié laf. Sí, dus e kompania di aviashon ta tur ora ta pag'é op tijd. Tambe tin, sí, tambe tin. Entonces ata bo ta kore su trabou na esei. Pero esei ta maneho, ta como si regleho. Ma ta esei a stop nan di kobra tourist tax, e logeergastenbelasting, hotel ta paga. Sí, pero ese ta. E ta cobra pero e ta paga. No, e ta draag af. Tin diferente manera ku bo por manera hasi. Sí. Diferente manera. Anto vooral kisas gewoon hasi experiencia un tiki mas agradabel ora bo Mester yega. nos tin un traha afspraak. Sigur ku si. Nos ta solo mei E ta minuut. bai hopi lie. E ta bai hopi lie. Anto nos no hasi nada. Mei minuut. E no tabata ke stop di papia. No, mi gusta papia yo. No, no, no. No me gusta, bo tin e derechi di expone bo Bo plannan mi ta haña pa asina tur hende sa y si aki tres aña, tres, cuatro aña bo no ta, bo por duna cuenta y razon con bai bo bo maneho Sigur cu y si. bo por defende bo mes tambe den tur aspecto. Si, mi ta haña great pa por a combersa open Nos asina ta aki traha cu un afspraak, otro. nos ta bis'é fe awoki, Si. pero nos ta traha afspraak den pasobra bo tempo ta druk tambe, pero nos wak Si. ki dia nos por bolbe bin bek cu bo. Yes. Is a good thing? Sí, of course, nos bin mañana otro mañana. Mañana ta bira di No, no, mañana Pero mañana dia Nos tin Angelica acaba. contacto cu otro, Nos tin no contacto problema. cu otro. Pero masha danki pa e oportunidad, Nachi. Mi ta Danki. aprecia anto vooral tipo di gespreknan aki ta hopi importante pa nos pa trece conscien, ya. Concientisacion. Concientisacion. Vooral e pueblo comprende ki balor turismo tin p'e. Correcto, correcto. Ya, ya, mi ta, sí, Anto hopi importante. anybody, any Ken ku ta ku ke kombersá ku mi òf tin otro ideanan òf tin puntonan di atenshon, Feel free. feel free, feel free, feel free. E number di TCB ta shete uno shete, ocho tres binti dos. Bo bèl traha un afsprak ku mi, mi ta Abrí pa skucha. abrí pa skucha, abrí pa papia, brainstorm, you know. Mi ta, esei tambe ta algu hopi importante pa TCB ta e community involvement. Esei tambe ta parti di e maneho di di TCB ta skucha bo pueblo, skucha bo isla kiko kiko ta e konan ku ta spel paso tin konan ku kisas e momento bo no a mir'el. Korekto. Anto esei nos ta hopi importante. Dus mi portanan ta habri, feel free. Ok. Anto masha Bia mas danki. danki ku bai bo ta te i nos ta nos ta bek ku bo mas pronto ku hopi hende lo kere. Shonnan, te mañan ku Dios ke. Mañana nos ta tin diputado Angelica Cicilia huntu ku nos. Te mañan ku Te Dios mañan. ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.